Iti La Union manarimaan ti paning patumpal ti LTO Region 1 iti Oplan biyaheng ayos para iti Holy Week. Iti Ilocos Norte, indeklara ti otoridad ang natalged ti dua pagadalan kalpasan ang nakaawat da iti bomb threat. Dagita kanda dumadamag iti Region 1 iti report ni Diane Monica Tukay. Iti La Union, nangisayang kat ti probinsyal a gobyerno ti Grand Send-Off Program para kadagiti atleta ang makisalisal iti Region 1 Athletic Association Meet ang maangay ijay Candon City inton April 5 aging 11. Dumanon iti nasurok siya magasot nga atleta. Naganak kadagiti coaches da, tinakipasat ang mga ipakita tinatibgar a support system para kadagiti atleta. Malaksid iti dayta, na ipaipay kadagiti atleta ti allowances da ang maaramat bayat ti panakisalisal dagitoy iti makalawas a regional meet. Pamanaknakla ang daytoy iti natibkar a suporta ti probinsyal a gobyerno kadagiti agtutubo iti na dumaduma akita iti tay active sports ang mga presenta ti probinsya. Papartangan ti Land Transportation Office Region 1 ti panay patumpal ti Oplan biyaheng ayos itaas Semana Santa 2026. Sinukimat ti opisina dagiti public utility vehicles babaan iti panagberipika ti lisensya dagiti driver ken konduktor. Nasukimat pay dagiti registration dagiti lugan tapno masiguro ti roadworthiness ken panagtungpal kadagiti lintag ti transportasyon. Malaksid iti data nangisayang kat ti opisina ti road inspection ken terminal monitoring. Malaksid iti panakitinulong ti PNP nang ipasdakbay ti helpdesk kadagiti lugar tapno may paayan ti serbisyo dagiti motorista. Mga warawars pay dagito iti information, education, ken communication materials tapno may tandudo ti kinatalgad iti kalsada ken responsable a panagmaneho. Iti Ilocos Norte, dagos ang nagresponde dagiti kamang ti PNP, BFP ken Force Multiplier iti pagadalan ija Ilocos Norte National High School ken Ilocos Norte College of Arts and Trades kapoy tinaawat da a bomb threat iti nasao a pagadalan babaan iti email. Kalpasan iti maysa nga oras na ideklara as safe ti pagadalan gaputa awan tinasarakan a bomba. Agtultuloy mo ti investigasyon dagiti otoridad tapno maduktalon no siya sino dagiti adda iti lukudan na iti daytoy a posible ang makaswan iti anti-bomb joke law. Diane Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.